Di nav şêweyên hunerî de ya ku bi awayekî tradisyonel ji berê de tê bikaranîn resm e. Piştî ku di hunerên hevçerx de şêwe û cerebeyên wek video art, enstalasyon û performansê derketin meydanê, hin kesan bawer dikir ku êdî resim wekî şêweyeke hunerî miriye. Lê roja îro resim hem kevneşopiyeke hezar salan e temsîl dike, hem jî dwarê pratîka hunerên hevçerx de xwe ji nû ve ava dike. Resim êdî bûye nasnameyek û feyzê dide hunerên hevçerx. Va salên dawî, cureyên alavên ku ji bo resmê tên bikaranîn zêde bûne. Her wiha kûrayiya mijar û temayê, berfirehbûna ferhenga îmaj û hêmayan jî piştgiriyê didin hunera resim û şêwekariyê ku xwe ji nav pencên qabiliyetên tradisyonel rizgar bike. Hunermendên hevçerx, roja îro dixwazin di resmê de bikevin pey şêweyên alternatîv û nîşandanên nû. Lewma jî zêdetir serê xwe li ser hêma, texeyül, bîr û hezrên kûr değişînin. Hinek hunermend jî dixwazin hest û hêmayên ku piştî hunerên hevçerx winda bûne, bi resma nûjen vegerînin qada hunerî. Ji bo vê jî berhemên xwe li gel şêwe, üslûb û vegotinên nû pêşkeş dikin. Gelek ressamên ku dane pey cîhanbîniyeke hevçerx, hin alavên jiyana rojane jî tevlî resmê kirine. Her wiha van ressaman roja îro resim ji çerçove, tual û sînoran rizgar kirine. Lewma jî resim ji nav hunerên hevçerx de bûye şêweyeke hunerî û feyza xwe daye gelek hunermendên hevçerx. Roja îro gelek ressamên hevçerx îmkanên hunera resmê didin zorê û helwesteke eksperîmental dipejirînin. Ev ressam hewl didin ku resim wek şêweyeke hunerî xwe ji mesafeyên edetî xilas bike û rastiya roja îro guherîna cîhana nûjen ji xwe re bike mijar. Resim êdî têkiliyên nû saz dike li gel fotograf, video, teknolojiya dijîtal û derfetên kompîterê. Ji ber wê jî cîhanbîniyên nû dibexşîne ji bo ressamên hevçerx. Hunermendê Kurd Mehmûd Celayir jî ressameke hevçerx e û xwe wekî çîrokbêjê axê bi nav dike. Serencama wî ya ressamê bi seya lêgerîn û ceribandinên şexsî guheriye û bûye vegotina destaneke hevçerx. Ji destpêka serencama xwe ya hunerî heta roja îro, hunermend ketiye pey hêmayên wek ax û rê. Bi van hêmayan dixwaze dîmeneke hevçerx di resmên xwe de nîşan bide. Mehmûd Celayir li Bîngorê hatiye dinyayê. Li gor wî hemû çiya, ax û gevir xwedî hafizayekê ne û ew jî di resmên xwe de hewl dide ku proseyên tarîxî û mîtolojîk ên ku di nav hêmanên tebiatê de veşartî mane, bi şêwazeke hevçerx eşkere bike. Hunermend demeke dirêj e li Almanyayê dijî û berhemên wî di gelek müzaxane û galeriyên navdar ên Avrupayê de cihgirtine. Li gel resmê, teknîkên wek fotograf, video û enstalasyonê jî bikardîne û di nav berhemên xwe de hewl dide ku xwe bigîne serencama axîr. Yine bahsi prosesi çî mi xebat mı? Ma tor malzeme yani mavazenik ki in rejit imkün zafi, teknik zaf ol. Yani çoğu eşken fotoğraf, video, disiplin birun piyer bigir göre oxu çi bikir, kullanmış bikir. Ez çiye ressama, yani hünermendem. Yani asıl göremu ressama ya. Fakat cay ressami tena mer çi nina, kafi nina. Ez vazenik tor medyumun binuniz daha mesele girdun vaç. Ayrı mesela tun rare ez çike video oyuncayan yani ez fotoğraf zaf semet göre xuya gena kullanmış gena. Çünkü mirzaf nizdi. Yani ez xora eno malzeme xu vakti ez dunariye işine do ez her ser onun işine doyma. Av mirzaf miyim? Yani mutlaka dihraj onun ez dodvindena mümkünse her reç işine kuya. Yani ez çigene gerana. Şuna şunun vinana, toryin kalkana nişaner veya şuna varon, insanav seken, unana hayvanun, nebatun, rengi koyun, eni permir yo çiyo malzeme o yani. Genellikle ez ayı tor çi fotoğraf video oyuncan. Her vakit vazen yo çi vaç yani.
ayra zaf fark nike mühim nü yani iz resim bırazen, fotoğraf uncen, video uncen her vakit yani o mesele aslında. محمود جلایر تێکیلیا خۆیان لەگەڵ تەبیعەتê û axê zêdetir bi resmê nîşan dide. Lê carna li gor alavê mijara berhemê kîjan medyûma hunerî jê re lazim be bi wê dixebite. Hunermend li gel medyûmên wek fotograf, video û enstalasyonê herdem di nav pêwendiyekê de ye. Di vî awayî afîneriya xwe di nav sînorên resmê de girtî nahêle. Kerê mir zaf miyim, kerê. İz çiken kerrun ona yo kuç vrazen, kuç mazun, kuç bulatma zaf miyim. Çünkü vakti ma ona şin kue, şin ser çi mesela vare mare uca riyer ama uniye ni göce yo çi asta, kuç asta. Fakat ay kuçun piyerim yo sebep yine asta. Yani o kuç bile seve uca ço ne vraşt. Mer ay kuç yo çi hafızaya. Yani uca mesela mit ona düşünce ume yo merdim ma şi yuna do binate yuna aile yo meselen gibi. Bacı inin ume yo binun çiger kavga kart ve çerten merdi. Çerten merdi. Bile sebep bile hak. Çur hafte iz ucar şiye iz ona çer hep çi vra kuş vraşt. Yani her jak yo merdim merse uca kuş vraştı. Ama mizaf çiğme, veşume aslında. Yani uca belli kert ite yo çiğ bu. Yani iri kuşmir yo çiğ aslında hafızaya. Yani zeri çiğ tabiatı doğat yo hafızaya. Yani ite yo çiğ bu. İni mesele mina aslında. Yani çiğ mesela göre mi hafıza saf mıyım? Yani çünkü mayen ben pil mamiren maşin. Fakat insan uca diyor çiğ nundre, uca yu çi munen. Ressamê Kurd Mahmud Celayir li Çewligê mezin bûye. Ji ber wê ku têkiliya xwe li gel axê bi vegotineke mîtolojîk li ser axa Kurdistanê saz dike. Ev helwesta wî rê dide ku mirov raburdiya Kurdistanê li ser hafızeya axê fêm dike. Xebatun mid erdo çiz yapmayayım tabiat. Fakat mer ert daha raştiya. Çünkü tabiat beni daha genel iz ressam-ı hünermendi ert aslında. Yani mer ert her şey. Yani çünkü ert vulatmıyor, caymıyor. Ucak ma bir pil, ucak ma çiker kavga kerd, ucak ma şi, ucak ma semidiye yo çi da bedel da, ucak ma kerdvin. Daha az mıyım, politik olarak saf mıyım? Yani çünkü ert tabi erdre çoğuşken zafçı var. Yani semede iz hünermendi erda. Yani iz vazen her vakit ert çi bikir, ifade bikir zeri hünermendiye, zeri çi mesela ressamiye. Yo pera tabi ert hafızaya. Yani tarih pirikunma ume, şi, sekert durumun sininip yani işte mücadeleyin yo pera ay sürgün au zulüm mesela hunç erdet ya ulatma özellikle çi mesela Kürdistan'da mazun yani zaf zulme biya resmimde de au zaf belli yani ay hafıza ay tarih ay riye semed ayra mesela iz resmin ert yo ara mı siyah spî vraşt. Yani bi baştan iz ona yo melankoli beda resmun. Yani çünkü dünya o kadar rindi ya. Yani hever vakti ma kış dünya zaf rindaysa senefat bacıma ben pil maaşlamanik dünya o kadar rindi ya. Yani avatık tı çi yen perse yenti tıvın kayuna tamam. Gureti çüse hünermend olarak tıvazen pe ayı tiyo çi vaç yani. Enes Pierre ser erda ben. Yani semede ayı ert yo mesela mühim. Mahmud Celayir demeke dirêj li Almanyayê dimîne. Li wê derê pê hisiyaye ku efsane û destanên welatê wî, sirûşt û axa bajarê wî ji bo hunerê kerestên gelek giring in. Jiyana wî ya li Almanyayê
hem di warê hunerî de tecrübeyeke mezin dide wî, hem jî rê li ber wî vedike ku bibe xwedî cîhanbîniyeke xweser û ciyawaz. Ez Almanyat men de xelek men de vî serûçî men de. Yani yo pera nizû makîşî sîna û kedebê nizûn fakat maşî. Yani hem bi hol hem bi xirab. Yani çi xirabê xwe ra mayîtiya çi ker welat xwe ra may bî dört maşî çi xerîbê. Swar kolay niyo. Watık te neveşin gerçekten herkes sun. Yani Almanya zaf swar. Hele yo perrast hünermense yo sanatçıysa tuvazin çi bikirse zaf swar. Gerek riyun berun akir avuz zemun lazım. Me çiker mücadele xud da yani hünermendi xura vazgeçmiş niye? Almanya aslında me zafçı di zafçı çiker müsaya. Zafçı müsaya. Mesela Almanya hever mi fark kert او malzeme mi art او zaf miyim? Yani malzeme gulat mı? Ucak ma bir pil او zaf miyim? İz gerek ayrı vazgeçmiş miyim? Baca izuniya yani gerek yine sanat, yine hünermendi ma yuna kadar gerek buntra. Yani Türkiye çünkü her çiğ zavkado, hünermendi zavkado ya te yo pencere oynayantıra. Yani iktidar, düzen, sini vazen se zavkado oynayantıra. Fakat uca pier pencere tırbena. Yani hever beni tinizun haşınaça fakat ona zaf gerin tişin sergiun tı hünermendun sanatçın kendi sırasını ona zamanıt farkinit hen benine yuna kadeti çikin vinin yani ay haykin ay gur haykin ay sanat yalnız yani yo para yo çi aslında eğitim yo yani yo form yani mesela uca sinema eşkin sanat vin sanatçı opera mızafçı diyor ve me nevera çıkart Musa'ya. Hünermend ji xênî resmê xebatên xwe yên fotografê jî didomîne. Her cara ku diçe bîngolê, ji riya û ji axa bajarê xwe gelek dîmenan digire. Ev yek ji bo xebatên wî yên pêşengehê, arşîveke mezin û keresteyên baş dide dest. Aslında yani fotoğraf yo parça çimir resmin mi o? Yani yani ay çi fotoğraf mesela doku fotoğraf ay görüntü aslında fotoğraf zaf esken çünkü yo direkt vatiye est yani te eşkin daha rahat vin yani ki her ca maçı vinin aslında fotoğraf vinin yani mesela maşın teber maşın sinema, maşın her aslında fotoğraf es. Yani fotoğraf saf yo aktüel malzeme. Semede ay ya yo çi hünermenda yani nişke fotoğrafı durbigir. Hatta merame fotoğraf göre malzeme xwe giyan çünkü haber kana semet fotoğrafa. Yani resim mi pier tor fotoğrafı yo diyalog yines yo çi az kalkırdı yines tor fotoğraf şiniyen yani fotoğrafa rahatsız değil ben. Mesela tundur resim bun niye bun mar ressam ma fotoğraf nigin cay xwe fakat mer avkay rahatsızım için yani çünkü ay fotoğrafız yo göremino xabat mino fotoğrafın şin yoca vinen uniyen tra unjian az yo çi as proses yani yo proses yani mesela niyet me as yo sergi tor fotoğrafın veraş yani tena fotoğraf monti yani ayrı az yo parça çimino göremino yani. Rem Art Space'teki şu an 4. sergi. Niha pêşengeha me ya çarem li Rem Art Space'ê vekiriye. Bi navê Kilît Taşê Ango Kevrê Quflê. Pêşengeh li ser arşîv û rêwîtiyên takekesî ye. Mehmûd Celayir jî di nav de berhemên 5 hunermendan li vê pêşengehê di nav hev de hatine hûnandin. Yani berhemên cur be cur hene. Hem video hem resim. Pêşengeh esas balê dikeşe ser proseya veguherîna afrîneriya hunermendan û têgeha arşîvê. Hem pratika arşîvê nîşan dide hem rêwîtiyeke hunerî. Têkiliya vê rêwîtiyê û guherînê xebatên arşîvî yên hunermendan çawa diguherîne, çawa tesîrê li wan dike. Ev pêşengeh ji vî alî ve perspektîfeke nîşanî me dide. Lewma jî dînamîkeke cida di nav xwe de dihewîne. Bi taybetî jî berhemên Mehmûd Celayir.
ji du tarîxên cuda berhemên wî hene. Berhemeke nû heye ku bi taybetî ji bo vê pêşengehê çêkiriye. Berhemeke din ji sala 2007 ji rêzeberhema Rêya Qiralan di vê koleksiyonê de 18 berhemên xwe civan dibû. Di van berheman de ressam Mahmud Celayir rêwîtiyên xwe yên Bingolê nîşan dide. Ka çawa hefzeya siruştê qeyd kiriye, çi dîtiye û rastî çi hatiye. Car caran em dibînin ku hunermend vê şahidiya xwe diguherîne. Şopên vê midaxeleya wî jî derdikevin pêş. Helbet vê gavê di berhemên wî de em rast wan dîmenên siruştê nabînin. Hunermend li gor xwe û rîtma rêwîtiya xwe dixwaze piçek din dîmenan nîşan bide lê ji bo vê jî wan dîmenan razber dike, vê razberiyê derdixe pêş. Zimanê dîmenan, fona nebatên wê herêmê, rengê siruşta wê derê em di berhemên wî de dibînin û bi ser de jî em dibînin ku hunermend rîtmekê û rêbaziyekê tevlî vê dîmenê dike. Ango ev hunandina berhemê têkiliya muzîkê an jî têkiliya însanan li gel siruştê nîşanî medide û bermayiyên wan jî eşkere ne. Di van berheman de Mahmud Celayir esas dixwaze proseya guherînê jî bi wan dîmenan derxe meydanê. Wek rêwiyekî di nav wê siruştê de hunermend dixwaze nîşanî me bide ka ji ku bi rê ketiye û ber bi ku ve diçe. Vê pratîka xwe ya hunerî jî eşkere dike. Em dikarin di berheman de çavdêriya vê jî bikin. Berhemên Mahmud Celayir bi helwesteke rîtmîk li ser rawestgehên cûr be cûr ve diguherin û dibin rê û rêwîtiyên cuda. da içinde barındırıyor. Car caran berhemên video arşîv pêkdîne û di van xebatên xwe de bi şêwazeke dokümenterîst çavkaniyên resma xwe eşkere dike. Di van xebatên xwe yên videoyê de dikeve pê şopa reng û şiklên guherbar û bi vî awayî tesîra hest û ramanên wî jî zelaltir dibe. اینکه از رسم برازن یعنی چی خبرتمی genellikle çi resme fakat kışta resmini fotoğraf videos birazen. Çar hep video xabatmeyiz. İne xabatet meselemi hunç aynı aslında yani yine Çinli bunu yani fakat hunç video zemun est yani zemun kven zerri kuri yani hunç yo süre est hunç teşkin mesele te xwe ona yuna kadar biraz. Semede ya çar hep video göre viraşt. In video das hunç gulatmet yani çoligit dot ujat çi bana peyda bana ujat ni video mi viraşt mi kvad viraşt mesela. Yani işte mesele videoyu hunç yani art tabiat insan binati insan art çi mesela tenate insan kozmik venk kozmik boşluk mavın Türkiye tabiato gerilim binati tabiato insan mesela yo çi xabatet yo cini da pet çi bana kmeyi çi bana veşana fakat cini tuani kana çiken ona ne mara insan se çi yani heykel vindin ye çinik hareket nikin yani yo para o şiddet devlet yo para suare art tabiat yo paras insan tena yani ezvazana video in meselun çibik ifade bikir. Têkiliya Mahmud Celayir hem li gel hafızaya kolektif hem jî li gel hafızaya axê têra xwe xurt be. Ji bo ku pirqatiya van mijaran di berhemên xwe de nîşan dide, gelek caran teknîka kolajê bikardîne. Hunermend carna kaxizên rojnameyan û fotografan jî di nav berhemên xwe de bi cih dike. Bi vî awayî di nav resmên xwe de ji bo têgehên wisa qadeke diyalog û ragihandinê pêkdîne. Tor in video fotoğrafız çiz zafken kolaj göre kolaj zafken kolaj yani ma çiken kağıt mağat ma dırnen ma tor ayı ma çiken boyakin
Gure kolajın genellikle gure gird yani hire 4 metri. Ay kolaj mir yo tekstür un, yo doku un yani yo resimir yo organik yo tekstür çiken ifade ken. Ay kolajın ez ona rastgele ligen mesela uca tun fotoğraf est, tun yazı est yani tun çi est, mesaj est. Ez ayun sertual gen uca sabitken ve seri boyaken ray ay mesajın direkt vinin, ray nivinin. Fakat uca yo bilinçaltı yasta yani yo ben aklıma yo meselasta. Ez vazen ay tor boya çi bikir, ifade bikir. Ez ay gur razaf hasken inkez izuma devam kan yani tor çi kolaj. Ez vazen huma resmi neve bikir biraz. Yani teşkin tor kolaj daha rahat bixeybt, daha soyutlama biraz. Rê, gund, mezra û bajarên ku bûne şahidê gelek sürgûn û koçberiyan ji bo Mahmud Celayir keresteyên girîngin. Ji ber ku hafızeya kolektif wek temayekê bala wî dikêşe. Rê bi awayekî klasîk di dîmenên pasrol de bûye temayeke navdar. Lêbelê hunermend bi koleksiyona rêya qiralan wê li ser paşxaneke polîtik binecih dike û temaya rê bi perspektîfeke cuda di resmên xwe de bikardîne. اینکه işte mi çi xebatın xura vakti mi kal kerd mi riyun ra mi bas kerd اینکه riye mir zaf miyim ki hit maya hit kulat maya ona tun riye çi es kovun est yani mesela yo çi Susa yoluyaz Susa çi paydahtı İran'a yani 2000 serhever 2015 serhever. Ay riye aslında riye çi kralın ya kral yolu mavun Türkiye. İn riye benate İran'o Yunan yo bağlantıya yani maşin insun avashin umen yani harp kein çi şavun haber şavun mesela yo mesaj şavun ay riyo raşiyome. Bacı hena insun ma riyo ramaşı harpiyat. Ay mesela vakti günü Ermeni ramay ay riyo raşi. Mesela çiğd mesela Said dersi meselesi ili piyer ay riyonun insun şiume. Semede ay riyon mir yo tema mühima. O kadar mi yo çivraş ya serivraş riye kralun. Ay tema huma çikene devam kena. Yani riya xora yo çi klasik yo motif yani resim manzaray tabiat, peyzaj. Fakat duazen arıyun yuna yo ifade, tarih ra, mitoloji ra diyar, tor ayrı çi bikir, ifade bikir. Yani mir yo tema zaf çi mühim arıyı. Hunermend Alman Anselm Kiefer, rabirdiya politik a Almanyayê li ser foneke sürüştî qise dike. Wê vediguherîne û dike mîtosek. Mahmud Celayir jî di xebatên xwe de ji Anselm Kiefer feyzê digire. Her wiha di berhemên xwe de hunermendê Emerîkayî Jackson Pollock jî wek referans qebûl dike. Pollock wek hunermendê resma razber tê naskirin. û xezkirina resmekê gelek caran ji bo wî dibe pêşkeşkirina performansekê. Yani xora zaf hunermend ressam est ma çikin tesirkin yani ez yani inke inkere demhem hunermend yani çağdaş çi sanatçı Anselm Kiefer mirzaf mühim Amerika'ra inke mert gerçi Amerika mavun soyut Jackson Pollock mirzaf mühim mesela ay xabatum çi soyut Jackson Pollock mirzaf çiker tesir kar çünkü uca diyor enerji است yo tabiat است organik yo güç است Anselm Kiefer yo hunermend Almanın zaf meşhur inki uz mesela tarih erd tabiat gulat kart mesela uca mesela mitoloji zaf ifade kan
içken perseyi zafı mesela tabiatı yo per biraz zaf çi mesela politik yani göre zaf politik yani semedayra zaf çi yani keyf mi yani tor görenyo mir hayla çiker tesir kert ama zaf ressamıyız hünermeniz mirmiyim fakat izin kenişken per çi bikir yani numiyim biraz vaç çünkü ki mahayyo dünyada diyalog ma zafo ma eşken her cera bilgi bigir mutlaka yani tun hünermend ist direkt etki makin tun zaf tun tiyekin iniz çi zaf normal yani.